Accha, tahole ekku uttor go porbo sej olo. Indi hoda, poramorso. Ecche ekko manob jati, manob jati ekko olode durlob ekko jati pranir moddhe ja ami degi. Jemon manjor je emon ekko homota age manjor, emon homota age pithibire, goda bekkan gilip guri manuchchune enjoy gotton ba bhog gotton, prithibiyan adhipatto gotton. Te onnanno jib jontugun jodo jokko rekkot jodo kichu dangor holon na keno nago hun, gondorbo kumbhando, tara prithibi sason no goron. Je tattun gyanan nei, tattun punyo nei, obayik jib. Te manuchchunor punyo age nei, te goda prithibigan sason goron, se punyo bole sorgogan sason goron, Brahmalok sason goron. Tahole se manuj jodi, jar jodi ar sorom gyan pande oi, ekkebare prithibit jonom mrittu otikrom guri nirban dinei je ojor omor oi pare. Senotte manuccho media bo ottonto guruttopurno. Hintu manuj ole bhag bhag agon, bhag bhag hi, dristi bhag bhag. Te durlob manob jibonan sarthok guribar jonno te hub mushkile manjor sombhob. Bagi manucchuno aro durgoti boron gora pore, jehetu wrong doing gurinei ei jibonot tara aro bek goron, oi durgoti bhumit bek guri jan. Te jara sottikar manuj, jader gyan buddhi poribeshmulok bhabe jara porikkha guri paron bekti jibonot, tara jonom mrittu otikrom goron, somosto dukkanire fele di paron. Ar jara gyan nei, miccha dristi, dukkani boron goron, dukko, dukko somudoy gyan doi baji than, pulot talot oni kormoni goron, se kormoni tarare sason gore. Ekko manuj hotta gorilo, hottar phole poju pagi olo dori norgo poda bad dinei di. Poju pagi oine haba heye ta hodo jonmo tar lagibo, se hottan sudon gotte. Siyenor hono ijeb nei. Te aji sedokke guri hi oi? Down goron bekti jibonanore. Te sei jonno brainy manuj, manujor brain age, gyan age, buddhi age, kousol age. Hitte goda prithibian adhipatto goron. Judi se homotan judi tumi, judi tomar judi niyom bare judi bebohar gorode oi, niyomore bare judi bebohar gorode oi, tahole nijore poton goriba. Judi ba dole bebohar gorode oi, tahole siyanore prothom her, green grass, sittun olode goru pedot ghassani jai, oide dud, dudot olode dodi, dodi theke oi magon, magon theke ghi bana jai. Te eibabe ghigan moha mulloban, manjor jibonot uttom khaddo ijebe gonno oi. Hintu ghassanottun hene ghi olo? Karon ami jodi goran togele se ghigan ole ghas, green grass. Tahole modify gotte gotte olo oide ghi. Thik se babotte sadharon ekko manujo jodi kusol hormo gotte gotte nijore sadharon theke kromannoye osadharonot ni pare, nirbangami oi pare. Sadharon ekko manuj, mane onek jonmo lagileyo porai Buddho obar sombhabona uriye deya jai na. Buddho obar sombhabonagan nischit. Te jodi sothik poddotite Buddhotto prarthona guri jodi achoron gorede oi, parami puron gorede oi, aro obo Buddho, ek somoy obo Buddho. Ar jodi bhinno jodi te motobad, bhinno motabolombi oide oi, norogot jebo, se no arebo, je manuj jonman jiddur age se no arebo, norok tijjok jebo, ugure dhongso oye jebo. Te jodi ekkere gorbar laga. Hintu manuj ja sai ta sai, ja sottikar nijer poror kolyaner jonno ja proyojon ta sele pebe, hintu kotine othoba sohoje ei pare. Tui jodi hele balli gorotte oi sohoje pebe, jodi normally gorotte oi ekku kotine pebe. Te sei karone ei je mane jonmo amare hon poribeje gore tulibe, enna guri hamot lagebe. Se bisoye ekkan iye age, gondi age, mane iye age, sima age, ba ei hi hoide ekkan enclosure age. se baire dibar nei, jar nam hoide modesty ba binoy. Binoy bare no jatte Buddho hoye. Te se Buddho se gondibo niri ses guri dilo, hoide e bare no jeba, binoy, binoy bare no jeba, grihi binoy, sramono binoy, bhikkhu binoy je age. Tar pore aro hi, tomar ekka binoy dore, iya, gondibo dore ago, binoy bidire ago. Te aro tomar ham hi? Ham obode tomar sutro poriskar bekti jibonot. Sutro poriskar mane olode kai bak domon olode binoy. Tar pore sutro olode ei je hi hoide, mon domonor poddoti, sadhona. Sadhona sikkyan olode sutro. Binoy olode kai bak songrom. Mono songrom olode iya sutro. Mono songrom poddoti, mono songrom sutro karone mane mono songrom oi. Tar pore ei duiyer pholapol swarup progga, progga lab oi. Te progga jekke lab oi, ei sekke te ei manujo jibon puripurnota age. Tar mane chawa pawar hono ar proshno uthe na. Sob kichu te mane iye hoide, tar porikolpona fully tar successful. Te sitte, te fully successful ole goi, sekke tar dukkani nei ar. Jonmo jora bedi mrittu bek horos obar ucche dega jai. Te sitte binoy. Protiti bekti ekkan binoy mane solana, tumi jemon binoyan mane no solo. Binoy mane no solo, ene dukkani oi. Ei je ekjone huro bujer, mitte jibika oi, sal huro, tar pore habi hana, biji hana, ini dhormo, ar hi hoide, bipokke jai, odhormo bilinei poritta oi, bekti jibonot. Jar phole tar gotiyo biporit oi. Sotgoti bade durgoti oi. Tar pore sette binoybo hi gore te? Binoybo emon gore, binoye manjore iya je sima bidire ragai, sudur bai jebar no dibo. Binoy sudur bai jebar no dibo. Te binoy do palo, hintu monan do abar iya noi, duri loi bana no jai. Te monan banibatte duri olode bhabona sutro sikkha, Sotipattan sutro sikkha. Bole sutro sikkha darai monanore bana jai. Monan control oi. Te monan jekke control oi, present sorup gajor iye hoide potro, pollop ebong phul, ejonor pore phollo dhore. Thik pholo sorup olode gyan ba progga. Jokke progga lab obo, te mane iyot soromot jei pare. Uddesho puron oi. Te se karone ei tribidho mohan jinissanire Buddho dhormanore gurutto dile tinan jinis gurutto diye pare. Te tinan jinis gurutto karone te manujo jibonan sarthok ode baddo oi. Manujo jibonan ekka sarthok obatte jeni je Buddho baniyan, sei jonno ottonto proyojon. Tai binoy palele tar bejal hi age, sune. Tar pore sutro jodi palon gorette oi, chitto songjom ole tor somossa hi, tor dukko hi? Jodi gyan pacche oi, tor ar bara hono Issor proyojon nei. Tor gyanoi to tor Issor. Ja manujor mukti suddhir jonno Issor proyojon, seta olo gyan. Mukti suddhir jonno baredi hono debota soron ba onnanno kichu asroy no jana, seni ekka bogami. Te ei hitte Buddho dhormo mane ede gyano dhormo. Jemon dhori paribarik khetre ekko manuj songsar dhormo gore, tar sarthokotan huan? Je Panchashil no tele so sarthokota nei. Ekko ma bap po ji ek somare than, sami te ghor songsar goron. Sot jodi mod than thai, bebisari thai, hotta thai, suri samari thai, dagati thai, tahole nije hoda thai de oi, hono din se poribar sugi noi. Joto dhon thok, joto susikkito ok, jeje dukko, Dhaka-t sagori gore, Dhaka University-t sagori gore, Changmai. Te ta mokko degi no lab udi. Maramari goronde. Mane nana babotte jamela ai, tarar hono hissu poribarot jamela hissu ai. Sil no thele jamela oi de ai. Te jokke jamela oi, gorot de ecche. Bodoi meri de siye. Te de ene ei milebo ta mamo sidu anni. Te iye bhante hoide omugure hoide ekka iye pulon oye. Ajit jalo jai no hegor. Mui ta iye hoide ar hoide nekkole song no poron hor, hi hi jamela. Hoide de ecche mer hiye ecche ecche hotte. He jeredi mui tare holung, hije song no poron bebaran hi? Mo te siyen do pap. Ami hi, iya hoda guna guni no obo. Sil palle bek guna guni oi. Jot sil nei, sot guna guni no obo. Te somossa oi darebo. Bojan dharmik ole hissu no obo. Bek thik thebo amar. Te enggotte ate, ei jeredi ek mane dibar anni. Ene ene hi ekkan hindu oye parapang ot tararo. Te jeredi oi puloni hudu. Oi daha jeyegoi. Tara gorot jeye. He, he, ene ore agegoi. Ekka dole age hor bhante. Ei, te siyeni do punyo. Te sil palele siyen hono bejal nei. Sil no palele bejal suru oi. Ma bap, puo ji, adin pudin, aju puju, ekkan gorot tui ekkan di ekko batte dinei je. Bekkun jodi ek hon di oi, dharmik onde oi, jodi binoy mene solonde oi, sutro mene solonde oi, bidhormo mene solonde oi, somossa do hissu nei. Jodi betikrom oi, tahole sej, tor hono santi nei. Te pap jinissan hi? Pap jinissan olode nijor karone haror jodi dukko diya ole, siyen olode pap. Dhoro mui pani utte parongor. Jar name obo, hotta guri garai. Pranigunore tosari gorong, tara jibonani padon. Hodo bedona dongor, moron dukko, rokto jora, hodo ba ujje je, ekko prani motte hidikke duk pai. Se dukkani dongor mui. Te mor darai hidikke prani duk padon. Siyen ekkan prakritik ain biruddho mor oi jai. Jar phole te hono sugi no obo. Ette Buddho hoyede, "Sukhakāmāni bhūtāni yo dānena vihiṃsati, attānusukhamesāno, paccaso na labhati sukham." Dhonnobad. Orthat mane sukkami jib, hono sukkami jibore jodi, hono jibore jodi dondo sostro, mudgar ba je hono ekta hatiyar dara te jodi torsaring piron julum gorane gun hotta gorede oi, se honodin sugi oi no pare. Te hajei jodi sukkami jib hoiya, obor pranire sukkami jibore, te jodi torsaring julum piron horane gun hotta no gorede oi, tahole se bekti sottito sugi obo, jehetu te haror pranot agat no gore, ta pranot hono agat no ebo. Ei olode prokriti niyom. Buddho siyanore, se prokriti niyomane Buddho formula bo abiskar gojje, sristi gojje. Ei se karone se Buddho banigan, Buddho te ja sotto tai bekka gojje. Ja jemni ta temni bekka gurinei, koroniyo, okoroniyo bekka guri de. Tara olode jemon dhori onurup bhabe suri samari dhori ekjono malan odo duge hameye sagori bebsa hiju guri. Te surbo happo happo hijeni je ba sit kadinei tara bode somoi nilo oi ta sona rubo ba tenga poisegun. Te no babilo de te duge duge hameye hoda aja guri thuye. Tar mui asa bongo guri dilo. Iyen do gom ham noi. Se bibekkan tattun nei. Te huji obode, oye, na mana hudum noi jore pelum. Ba enjoy gorelloi, mot halloi, cha halloi, mokko palalloi, ba jiyan gorelloi ai. Te huji oi. Te hintu tare je te bedonadayok obostat lelo, niras gorelo, tar sompotti nosto guri dilo. Siyen je hodo dugo je tare bejal gurilo, pap olo, te siyen jana nei. Hintu siyen edo pap. Omugore te hosto dinei ta malani suru de hine, hono din sugi no obo. Hono ekkere se phol pale tare ene oi tara guri dibogi. Sei jonno somoy asle jobab dibe, somoy asche. Ei somoy bo ebo ek somoy. Tar pore ei olode mane hi hoide onnai, sette Buddho hoide hi hoide hono drobbo tumi horon no guribe, hotta jemni no guriba, suri golleo pap, iben olode binoy. Se bara gele honodin tor suk nei, manjoro suk nei tor tara. Manjor sombhob dor bani tole mari thoi pare, to eto rokka hoda sombhob noi. Tala bangi, doroja bangi handoi. Aje se dukkan, manjor duje bottai, manjor duje eje, siyen do pap, dukko jana. Tar pore bebisari pap dhori, sami stri thenei aro tripti noi, aro baredi sok jai, bodmaishi hamot monan jai. Te se khetre siyan olode hi, poror ghor bhenge jai, poribarot nana jumile jamela juriya sristi oi. Se somosto jamelani sristi ona se suger noi, dukker. Nana babotte manhani, hodo babotte hi hoide bejal, nana huboda hubatta sristi guri dena. Tade sini se pap, sei jonno te se pappani sristi gurinei, emonki manjor jel, julum, hoirani, hotta porjonto songghotito oi. Se karone pap oi. Se pappani hi, hi hoide nije bhogona puribo. Tade siyan binoyo bara jana bujan. Te Ponchosil palele baredi judi nije sontusto, istri putro loi sontusto thele male, baredi judi sot no gele somossa hi? Oboidho kichu judi te, mane accept no gore de oi, boidhota moddhe baj gore de oi, tar somossa do nai. Baredi sommanito ekjon bekti ijebe gonno oi, bhodro bekti ijebe gonno oi. Te aro olode jemon dhori bebisar jinissan hi? Onek somoy manje hobor no pan. Ekbar Mizoram dinei je sudu jekke Ponchosil bekka dilunggoi. Te mo ekko mile hotte de, te Ponchosil palen bilinei ligido dedon, te ekko hatat legong mui. Hoi hajar hoi sot jon hon jagat sil pale lakh agon mui. Mo hotte mui do no hudar gorong, sil pale judi sobai lakh no, iyan, sil pale banei no parongor, ar no hoda hone hi? Tale berthota, tale sofolota proman. Hona hona sil pale litti do, sil legong guri ai. Ekka mile litti do, debo jana. Sottun ekjon. Belle ene na hoide, bhante hoide, ar sil pale loi boji no parba oi ni? No hotte de ai. Mui tai boji no patto honna hor, ar manje hodon de. Itte bela mui litti do, sil pala, sil pala etto bole. O ta na, bojebar somossa nai. Legally bojebatte. Legally jodi bojatte oi, siyan tor obinoy noi, siyan binoy sommoto obo. Guri guri sommotite tui jodi bojatte oi, tobe illegal obo hokke tui jodi hono dej jai, te ma babor jodi hono mot sommoti no thai, siyan olode bebisari. Sami age, aro ekko morot loi, siyan olode bebisari. Sidikke no paribe, sindi guri no pare degongor. Te tor sami stri sontusto thele, siyan olode hi hoide boddhota, se bara no jana no. O, hoide manje hon de hor, bojei no parim bole, sil palele. Na, na, hoi siyan noi. Motte bebisari guri no pare, ar mane hi guri, ono ono mile de jande bo, ma bare, ai sara sara bo do mile bo, du du de. Te ekko mile du du do. Angire bo do oi, ingare bo do mile siyan. Hoide hutti ekko nejan hor, te bole gorot don doi, olop bojebar oi. Te huttibo ni nai, te bole gorot udon doi, te bole judi hudo goron, te guri hudo ta hudu jo, ekjon ne. Bole hutto tobar hudu, homole debe, no jemar. Te bole hor pan dele bo utte. Hutti bole gor lage. Ona aro hoi din. Te sidikke ole bo udon doi. Hintu ma baba hobor no pan. Judi ma baba hobor no pale sen do, ei noi de bebisari. Ei ma baba sommoti nei. Te ma babar sommoti siyen ekta binoy. Ele duri tui bo ja, bo lo, siyen no bepar noi. Hintu guro guri sommoti, gyani jonor sommoti lagibo. Gyani jonor sommoti hi? Siyan hub guruttopurno. Jemon guruttopurno hi? Amar hudukko milero gyan age. Hono bhante bang hotte hinonge. Te Buddho somoy hale bole ekko gaon milere ekko gaon motta bo sar. Te bole hoide, gaon mile bole hoide, tor somajje agon, bondhu agon. Hoide bondhu do nei, u nobo sale. Hoide tui bondhu, tor jodi bondhu thande oi, sekke te mui ekka report gurim, bondhu no thele no obo. Te bole otte bondhu doro diye. Te bondhu dotte dotte bole raja loi bondhu ojje goi. Ar bole montri loi bondhu ojje, tinjon. Ar bole Buddho siccho Anando loi bole bondhu ojje. Bondhu juni tarai, te bole milebo doi diye, ga milebo doi diye. Hoide mo hoide bondhu agon. Ta bondhugun hona? Hoide bole raja ar montri omuk, bole iya Buddho siccho Anando. O, aro thik age, sale hoide mui do buji parim. Ebar ami somossya nei. Ete holo. Te bole se morottore bo nilo. Rajai bole, hi hoide, tare iya dhon dilo, bondhu ijebe. Montriye bole olongkar dilo, bondhu ijebe. Te Anando dilo Panchajil sikkha. Buddho soron, dhormo soron, songho soron, bhikkha ar Panchajil dilo. Bah, ei to, mane bejal age. Te indi hi hoide pap guri gorane Anando dok gojje. Undi montri, raja montri tara nirbhoy, tara maje tele ar hona hi guribo? Bana bhat hebo nahi? Te socchol sundor tara ekkan doibik jibon hadelak manuj jone oye. Manuj onar poreyo tara doibik ekkan jibon sringkhola guri hade jeyon. Ei jen hoide niyoman olode siyan. Te ja hok, mo hotte hi, oi se milebo hoda nai. Te hitte bo jei no pare, bo jei no paribo nahi. Mo hotte bo jatto mone hoi mo bo jei paribo. Panchajil palele siyan no pap noi. Boidhota maddhome tui bo jana. Judi ma bo lori jai, sur guri de jai, to jara Christian tara olode tara ma bo onumoti no lage. Guri guri de jele olo. Tara to ha Panchajil nei. Te ekbar goi iya Shillong oidu Sobha Bili nang Mizoramottun ai. Tara bele ekko hacche mile hotte, "Tomar Buddhist-un gom, ekbare songsar jai, tomar ekkan sringkhola age. Amar olode Western culture, Christian-un hono sringkhola nei. Ar hare sari hona lolloi, hono hi hoide thik nei. Jemon dhori America dhoro, France dhoro, tara judiyo tara dhoni holan, omuk somuk holan ai, susikkito holan, tara je suginesi, hi bare bare degotte ai. Tara dhoni re tenga age, buji age. Na, tenga bana sugo esse noi. Te sudu do bohut Changma settle oyon do. Te sittun idu ejon, Bangladesh idu ejon. Alochona guri dega jai de. De de nala, Shillongottun bej durot noi. Ekko uguredi boji ede ekko dharmik. More do prai 3-4 lakh tenga dan gore bojore. Guru ta, iya, tar monobhab olode, ene jonoman do, jonoman de bhokto oi, ta ma bap elak. Te ekka dharmik mukti ene adot oye. 3-4 lakh tenga bojore dan guribo. Motamuti dan guri no pele te ekko gom no lage. Te sibe je jibe holo, hoide sidu France-ot than tara, hoide France-ot hoide idu hoide bebohor France-ibo. Tara olakke ekko de posa diye, sibere sari ar kolo logoi. Hono bada nei. Te sor suri hoibo, hoibo nadin pudin hoibo, iye bela no pai. Onek somoy. Aro kolo lo, aro kolo lo, aro hona lo lo sari suri. Hono ekkan singla nei. Tahole sabo. Hudu bhodro, hudu dhonu, hudu susikkito, hudu sobbota. Sini do hono niyom age. Maya doye one boja holi jatte te. Ibe tinno boja holi jai. Tahole sini sibe keu nei. Ussringkhol jibon jabon bujode Buddho dhormo mote. Ta dhormo mote thik age honde ai. Hintu Buddho dhormo mote hintu ussringkhol. Tahole ei sedokke jinis suk noi. Ottonto duge sin. Tahole sanye ussringkholot honodin santi noi, pojir hor, nijor hor, poror hor. Thik ole bekti sadhinotagan bej, jamone jen oi sen goron, jegar bada pan, ma bap hondurloi no tan. Hintu ekko Americattun ecche je Changma, sidu settle oyegoi, green card peye, te oi lottery loi jiyegoi, lottery loi. Te hotte bhante idu gom je hor, ma dejot je gom. Hoide ekka osubide olo, hoide maya doye, sasi, hobor dora duri. America sidu sanye nei hor. Manuccho buro ole nei ar, sai. Bala ol homot jar, hudu bo, hudu ji, hudu nadin. Nijo manuj dega o nei. Sagori gore lo, tor hudu nadin hudu, hudu, hudu hon dejot. Iya hotte idu pattala pattala building age. Osuk oi hona sebo oi setto peye ai. Emon ekkan poribesh. Tahole hi oi, manucchun muri mara thai. Government-e building-an bangi bangi, dorja bangi bangi, dead body bo hajai. Te ei sidikke obosta bole. Ar gele mane oi homot ja. Osuk bisuk ole tor pojin adi bujuno hobor nei. Te godo bara iye ta jadon dai. Iya, America jadon de ai, Canada jadon. Te mui hotte jubon halot tor tenga poisa hameba, ami bole eba hor idu. Mui ta koli do tara ure jongor. Hotte sidu olode bago ain hongor, bago sino ain. Jotokkon bol age totokkon bhat heba dole dale. Ar seba gorar nei ar, je uri mor aja, siyo buro oye. Bol nei, bak pangon, bakko buro oye. Te bago hobo nei ekdom ekkan idon goi. Mabore bapore don goi. Hi? Tui jare jure je iya songora bo uri mo, to tui ekdom hamare hebaille baille no baille tak. Mor obo. Te bago ai de sidiyo. Jotokkon sagori gorar, bebsa gorar, iya gorar, tenga poije age. Iye bolar joton hor, ar buro ole nei ar. Singho ain. Singho do porut guri moron de bakko singho gun. Undi mujo mari no paron, uringo lang no pan, gamadi no paron. Ene ene moron, tara moron hub porut guri. Tahole ei sidikke sidiyo mane. Hono chance nei bole, hobor dora dori nei. Te maya momota nei tara sanye bor. Hoide idikke hor. Hoide ma bo loi pobo hoide lak pabi olak, hoide ekka restaurant lak pabi olak, ma bo yo bhat halloi, pobo yo halloi. Na bole ma dor ha, no hobak bole. Ja hobor to tenga diye te hebo de. Pobo he ye da jiye, ma bo ye jiye go. A sini hudu ai, sini hudu. Sini hudu manobota ai gije. Te tattole Bharat Bangladesh to o mama ha, baba ha, aju biju, hoda na gine gine. America gele yo, mamare padeyong tenga. France gele babare padangor. Tara no sidikke nei. Tahole sobol. Ede manuj se maya doya, dan dhormo di, besi onso, sa si seba gora hoide bek Buddho dhormo moddhe agede. Onyo iyot sini hom. Hele hoto age gurutto nei. Te sidikke ai. Te mui hotte thik age. Ekko mile hotte morot bol oi pare. Mui morotto jodi babor loi jodi bol oi, ekkere ma babor mane biruddho mot nei. Je onekta siyan hi hoide, iya binoy sommoto noi de ai. Ekko jodi je jodi bojai, ma babor sommoti sara, te sini mane iya somossa oi. Bohut jagat mui dekkonge je iya sugi oi no parong. Jemon dhori iya, ei ekkan jagat hub dharmik, Buddho dhormo hub dharmik ai, motamoti. Te dharmik manuj, ma bap dharmik, teo to dharmik siyan noi. Hi pare sidikke hobare. Ikko Bangal loye goi. Bangal loinei loi 20 bojor gitti gojje. 20 bojor gitti guri ra gorot dagi gicche. Poga ur gojje. Dagi neye. Omatte colony hudu. Ar mane hoide sube sube holloi. Hoide bhante photo dicche, baba photo dicche, no jabo bele ar. Oh. Aye no jana, agele do hon. Hijeni mui tara aro panga diyong. Te siyen he gai, room-o durori agon. Ei je Bangali ai, hodo jeye, hamme guri mot. Mem loi je bhante bari thok thok gor. Mo ta hiru kocchi. Ar ditto te nani. Ja he holo de ai, thok thok. Thok ede hole no tuli dibo. Itte India nei, India nei, asole. Te bottan. Jao, mui ekka hongotte hi, debi sedi hodan bekkar hotte ai. Te se milebo hoide, mui hongotte boje paribe, no thiding miding guri no paribe. Guro guri sommoti ebong iya porba loi no paribe. Jothajotho songsar dhormo gurinei manob jonmo hare paribe, dan dhormo guribe, ponchosil pale hono somossa nai. Hintu sabdan thakte ar mot hiya pot hiya do bono jebe. Hi hobor? Ami ole ekko borbad. Joto dukki labo pabi obo toto dukko. Istribo dukki lab, samir dukko, sami guri pabi ole istribo dukko oi. Ade sitte ei je pap mane odine ole duk duk oi de ai. Ei jette mane hi hoide bebisari pap sini mane osanti sristi oi. ma babore beizzot gora oi, jadodo kuprobab sristi oi, bongsodoro dunije iye guri no pare, ekkan mane sonman no thai de ai, sonmanito bekti oi no pare ai. Te Bhogoban hoide, iya, hoide mile judi hoide bo jan, Bhogoban hoda ai. Hoide dole dale bo se jai, thik moto guri bo gele, sen ekkan sonman se oi. Sonmanito, iya, manob jibonor ekkan sonman. Bele hiya, oi ekko Lady MD bili hon, te Changma loye giye. Changma loinei loi, ta hujuli bile ekko Bangal loye goi. Te ta hujuli te ude di no pare, tar ekkan durbolota. Ude di no pare. Te Bonobhante hoide, hoide tui judi hoide, hono mile judi hoide, ekko judi ma babo hoda, hodare bara guri, oniyom guri bo gele durinei, oniyom guri bo jeye. Te jibonot honodin muk hulinei mugot jol hoda hoi no paribo. Tale hitte tar durbolotan thebo. Jokke sommanito guri bo jebe, sekke tui upodesh oi paribi. Sekke tui upodeshta. Je hono jone nijor poror proti jare mukti jate sommanito bekti ijebe tui upodesh di paribi. Tui jodi oboidho guri jai oi, tui upodesh di no paribi. To puo si ucche di no olodon, to no paribi, tui di no paribi. Jehetu tor ekkan upodesh diyon moto katamo nei. Katamo dhongso oi jebo, te sikke. Ette amar binoy olode hi? Mane sikke guri hor pagole no ona, bo janar por bolona por, ar bone jorai di, gurujonor hi hoide, hoda batta samonjossota no ragele, tale onekta problem tor jibonor moddhe create oi jai. Te uggo hi hoide dede idu, hub ekko nami dami Changma mile ai. Te Bangalore jeinei jei, onekta abar te dhomoman, te abar idikke ai, oi iya, bhikkhu uno pang gore, abar siyan obbes age, dan dhormo guribo to sut. Ekkere songho dan gore, motamoti bor bor lakh lakh tenga dan gore. Ekhono siyan no jai utte, ekhono age siyan. Ekhono te danan mane iye no gore, tuti no gore, aro bole me togar, goyane ekkan ham guri dibo, goyede ekkan ham guri dibo sai. Jao mui hotte, tara hotte mui hiyonge tara hama jene je, mui hotte mui tore ekkan hotte gom lage jinissan, hoito onnanno jon ekka bhinno olode tui iye nai hor. Joto ijok ma babo hoda baddo gulleo, jati hoda baddo gulleo, dhorman no sarat. Siyen tui ege jabot. Te jodio Bangali oi, hintu Bonobhante tui ekko guri songho dan sob somoi gore je Bangali oi eje. Ar Bangali hoide, mui hoide Islam mondirot no jangor, iyot mosjidot no jangor. Ene oi abar tui. Te hoide jaban gele hor ami poriye gele bek mondirot jei jei hor. Siyan more hotte. Ar hoide hodin sibor dan sombonde hoide mui goda biswot hoide prochar gorong guri. Jao gai, ta pore odo, ta pore odo somajot jottan diye. Hintu goda bhikkhu songho gele, tara gorot, tara ekko motamuti ei songbad honor bek, ton dibe bad di dibo goi. Mui ek sanni, mane ekka tamo jokka. Te uju iya, mo jokka ai. Abar tadu ejon mane de manuj so, tadu montri gondri ek ejon hana, hana dine. Changma hana handi, ase goron. Tarpore sange ekkan, hi ekkan obhisap. Ne jai samukko, iya, samukko jodio sebabe age, Changma jati edo hoi no pan. Tarpore yo bhante gunore mil jai. Ar Changma jati na goron. Te jeredi selunge punyo do gore, siyen thik age abar. Te iye te punyo iye no gore. Buddho dhormo mani sole. Aro hi mane ekkan tara jatir ba iye hoide ekkan guro guri ekkan office age. Tan ekko mujji. Je hi gore hijeni. Te abar hoide bade habar somosse nei. Te do tenga bajette. Te ekko boro iye. Mane bidire tham gore, te aro se bai sala. Jao gai, siyan ekkan ek top ege elo. Hintu sidikke ra unnayoni olode ekkon dali jeyon, dali, dali. Ekbar ekko Nandi bahini, Rangasti. Te tara gorot pang jeyon. Ta duga logot ekkan holo. Duga logot a, ta di ekko Bangal, Bangal iye goi. Te tar oi nanan tanan hi hi than hi hi hon, siguno hoi no pang, ta suri hoi no pang. Maile hotte ai. Ekkene iye te ora sagori diye, e tara sorojontro guri arai, suri mari marai den porjonto sele. Bedono sele ekjon Changma po, university po. Jade photo di aibe hi, kolam jar dega jar. Ei sengera Changma dok dok. Gome dale sande, o Changma mile. Te ejo hai di ekko dono otte atte, Rangamatte. Te jeredi, bek gudibo milak, milak bare. Te ta pholan so, hi phol? Ma bo ullo guri, jadu ullo guri, guri jeye. Te mare dile ekko auto pele drenot. Dren hi gom jinis. Tale hi hini mrittu la sen har dos. Hoda ma bap nami dami. Somajot dorodi. Tara manuj tolo. Indo birat pap. Te se pabo phole, te sidikke ai. Hoda gade mrittu. Senne hoda hoi no puroi, hintu Bonobhante ele hub hoyonne. Ubo hoito lom no dhore harore. Ek dagi gado tunde iri. Iri dibak, amma mile bo dai, bo dine je iri tundi. Te se iri te iri oro bo dega di. Te jao, ekkene hub thakti ar. Daj dibe geleyo, Changma mile bo huttu do janai. Sin din de mane hajar goron de ai, pasar, pasar, Dubai pasar goron. Sinot jeinei do bodora oyon de pasarot. Ba hojjono bipodot sagori lok de nejeyon. Gon ghotona sini hoi no purai. Sini mui no hongor. Iye de pagol oyon de. Jeinei je oi mada oyon de, mada hore hijjon de. Ei senne, naj guri hodo duniyot je age siye, bana bej somale obosta harap. Jemon hotte according to Buddhism, suge thebatte ole mane, tahole sosommanito jibon hada puribo. Ei, hi hoide, mitte hoda, duri, mitte hoda ekkana pap. Te jemon ma babore ba gurujono do mijo dak hoi hoi, hoi ta ain bongo goron. Te senne guri suri suri je po jibone ma babor biruddhe ham guribe, tara aro hono suge no paron. Sigun hodon sara upai no thai. Jok, mitte hoda, se lamba suguro hoda. Oi dhurina dekkong, no degong, no degong, dekkong. Sunjong, no sunong, no sunong, sunjong. Janong, no janong, no janong, janong. Sengiri bipod dinedi bicarot mitte somorthon goron. Mije hoda, hodu hoda, sob somoi mane gacche gacche. Tara pisun hoda, pisun hoda, sob somoi lage didi hoda. Aro tara hojje baje dede hoda. Ar hi, aji baji golpo, mullo nei hoda hole. Te sini no honai dino, sini hola bipod, somossa. Tar pore nesa pan. Se nesa pan Ponchosil gorot, dhoro, ekko iya, buro mile, se modo hoda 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 utte, ei melat mo ujunge se guri age. Hoide bhante hoide iya, manjore hoide hono ekkan no ulle, hodi no ulle, no gubile, ham no oden ne hoi. Te aro somorthon gorotte ai. Mui ta hiya, ama buji hoide ekka ekka hai, hoide jol no gore gore. Mui ole jol golle gorok, no golle neje pap oi hongor. Te sil bhongonor promatto ongo. Opromatto atte Buddho, apamadena silang sampadeta. Opromatti, sriti sohokare, monojog di sil palek. Te mokkol tar siji age sibe. Omotte mokkole tar hono gyan buddhi hara oi jai. Tar hono gyan no thai, se opromat. Hi hoide iya, bondul oi jai. Te promatto ongo bujan. Opromat, apamadena silang sampadeta. Te oi Buddha somorthon gorette ai. Bole amatte hitte ai, kaka hitte ai? Hondole banna rujede. Motte amar hina ruji. Sagor mon noi tara hina battan. Hade hade buji hai di ai amar. Te pap mor je. Ei, te tahole, ei jidikke ai. Oi no mare do, hono ekkan no hoi, no gore, hojje no gore bole, thik somorthon gorette ai. Je gore ok, siyan sil bongo oi. Siyan pap, nijo madabo bikriti oi. Siyan pap noi, susto mostisko je bikriti oi jai goi. Jao, ei Ponchosil judi palele, ini judi no gore de oi, judi ekko mane hotta no gore, ta dokke lokki age, sobbota age hoide, boro sobbota, tui habore subore hoda batta, ekkere boddore hoda batta hor, sobbota, puro agor motto age Singhu sobbota, Singhu sobbota. Jat mane sobbota, sera sobbota olode Ponchosil. Hono jibore hotta nw gore, muhutu manuj hotta gore. Tahole prani hotta nw golle baro sobbota. Prani hotta nw gorana bekkani somadan, hono bejal nei. Tar pore judi suri nw goroj, aro sona rubo moni mukta tui nw loj, te tor dara hono homji age manjor? Chitto boddota hi age, sobbota hi age? Tar pore tui judi beri seri nw goroj, porba oile nw oj, tar somosse hi? Chitto boddota hi age ar sommanito jibon hi age? Tahole tui judi mije hoda nw hocche oi, bak songjom gorocche oi, tore honna hi hobo? Hono jamela juti hono thebar hoda nei tor darai. Tahole nijor poror seba gorana buja. Ar judi mon nw hocche oi, paglami nw gorocche oi, susto mostiskore bikriti nw gorocche oi, te tor somosse hudu age? Po loi, ji loi, sami loi, stri loi, hi hoide nadin pudin loi, para protibesi loi, hono bejal age? Hacchori palele bek suge thei paron, punojonmoyo tor rongin punojonmo obo. Color hi hoide, color life lab guri paribo jonmo jonmantore. Rongin jonmo pebo. Tale hitte? Tar hono dos nei. Ei jibe olode sugi jibon, tare hoide. Ponchoniti nai, tale bhishon dukko. Iye mane hodola bojje, jebon naibo, bujai do ekka thana hojje ekkan jagat, hintu ekko mile so anne. Hodon de, mande iye, se guri anne de ai, tana din obode ai. Tar pore na. Ode bande ekka ajibbat guri de hor, pur dugi hor ege, e gurobo hor. Otte hiya, hama hoide, tara fele je, ta abe hudu, ta abe mojje, ene molo, tamma ta abore habi bai diye daba hora kulu gelo. O baba, mui gorongor. Mui ekka morotto boga agon hor. Accha, se milebo ekko nek habi diye, sibe loar hi age? Te sibe lona ana se morotto hitte ogyan obo? Boga obo. Mui te sibe hemen lobo, te dorkar bana te hokke habe. Ikko habi je ta do buje je hor. Mare, mui do bana milebo boga hotte. Ar morotto puro boga onne hor. Hamba boga. Hi? Sibe hon morot ek gom manje ekkana loi paribo se milebore. Ikko habi jiye. Honna than ekko habi bai. Habi bai fele jiye ar tuli debo. Ha, diriga durdanto, mile morot. E dhormo nai, binoy nai, e sikke obo. Karon sil nei de, Ponchosil nei de, sil nei. Puro sagol hissu noi. Manuj kaber, hudu age tattun dhormo. Age dorkar ebar. Je siloban, nijore puron gore, oporore seba gore. Te haror humki nei. Te sette Buddhore Ponchosil pala, durgoti nai, dukko nai, bejal nai. Onekta, idu do duk do sagor goda duniyot. Tar pore duger majhe onekta suge thei pare de ai. Siyen ede Ponchosil pala, jar nam dhormo, Buddhism. Ei jette Ponchosil palele hono bejal nei. Ei ma bap, ei attiyo sojon, sommanito life, ekkan manob jonmo. Siyenore rokka gorana. Binoy thele, tale thik age. Sutro thele thik age, Abhidhormo thele thik age. Binoy olode songjom, kay bak songjom, chitto songjom sutro, Abhidhormo olode progga gyan. Gyan thele tor hi somossa? Hono somossa nei. Ei siyani ede, tale tui jonmo jonmantore. Tor mane hi hoide, ei suk somriddhi ja saj, ta tor pebe. Jemon silena sugoti honti, silena bhogo sampada, silena nibboti honti, tasma silang visodhaye. Bisuddho guri sil paleba, sugoti sorgo, ba hi dhon sompode jonmo jonmantore atto puron guribar jonno Ponchosil ekmatro iye hoide backbone, je sibe thik dagebo, te se manuccho tar oprappo hissu nai, bek pebo te. Te sette Buddho hotte hi, tar dhormor adite kolyanan. Judi manuj hono ekkan judi surute kolyan judi bujede oi, te ole sil palana. Mojjye kolyanang chitto songjom gorana. Pariyosane kolyanang gyan lab gorana. E ek, dui, tin. Tar ebo se subo din. E tinan sara hono hissu nei ar gom jinis. Gyanor ugure hi age? Gyan, gyan, gyanor ugure hissu nei. Bego sara gyan. Tahole ei gyanan pabatte sil palon gora pore. Chitto songjom tore honno rokka guribo. Chitto rokka no ole, tui jekke sadhona guri chitto rokka guri paror, lobh hingsa gyan theke bajor, sittun bar rokka ar nei ar. Te songjom khaibak, hiyegan dogon, muan dogon golle, to hi aro bejal, hono bejal oi nei. Tahole ei hette gyaner asroy, dhormer asroy, gyan ortho Buddho, dhormo ortho songjomota, tar pore Abhidhormo hi hoide iya, songher asroy sotgurugon. Ei sotguru, Barmik somoy paccho guru hub guruttopurno. Bele hi Buddha guna Ananda, Dhamma guna Ananda, Sangha guna Ananda, Mata Pita guna Ananda, Saratama guna Ananda. Te hoide, ei pancha gunang aham vandami sabbada. Ei pachan gun somponno bektire tara hokjon indi bile bondona goron. Ami jodi ekko bekti nijore dhoro tumi, tumi jodi Buddhor anonto gunor proti pujari o, tumi ogyan no oba. Dhormor pujari o, tumi songjom oba. Songher pujari o, sotguru no saribi. Tar pore mata pita bhokto tumi jodi ode oi, anonto gun ma babor soron gorode oi, ma babo hoda bara jei no paribe. Tar pore jodi tumi gurure jodi tumi iye gorode oi, sroddha gorode oi, tahole guru hoda bare punyo hocche no guriba. Te hono somossya age? Ei paccho guru ole mani solabon. Se guru baire gele, tahole Buddho dhormo songher baire gele, ar mata pitar baire gele, guru baire gele, siyan nai, sari upai. Mijing sibe. Manusso loge so, find out goro. Tale dekhen, mane te mane hi hoide, there is no, he is no in human life, te sidu ar nei ar, te human life-ot nei. Hi? Te mane he is not exist in human world, human world-ot tar exist nei. Tale hi hoide, in heaven, no more, sibeyo nei, heaven-ot-o nei. Tale mane hoi ari sita hudu, mane in ghost world, oi heaven, in demon world, tar pore in bele hell, in bele human world, oi bo tijjek mane tui do, sidu agede ai. Ei dhormo no pele sidu agede. Jahok, lamba suguda no hongor, somoy iye age. Tomar suk santi mongol hamona guri. Ecche je geri utte utte dan dhormo guri do. Hintu bhante hojom je edi bondhu agame muri mara gorot. Bohujon hida, bohujon sugaya, Buddhism, hi hoide, attopor ubhoy suger jonno manje punyo ayojon goron. Ecche dan dhormo sok, lobho tyag dan, hingse tyag sil palana, ogyan tyag sadhona gorana. Ecche tumi ei dan dhormo gorotte lobhore tyag goccho, idu mottiya bangiyo haniyo olode noyo pulebo. Ekkan dilo bidire borele indi noyo pulebo. Rajar rajyo no pulai, jekkene ja gorobak. Ekdom, ekdom iye done no pulai, nejaban gulli. Ei hotte, ei olode ekkan tyag, punyo. Tahole ei punyo amader nirban labher hetu utponno. Jodi keu dhore thok ebong biswo prani ei punyo tumi sura pado, okkene modan tumi lo. Sadhu, sadhu.